Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Туслӑх йывӑҫӗсем. Тӗп хулари Ҫӗнтерӳ паркӗнче ентешлӗх аллейи уҫӑлчӗ. 1, 2, 3, 4 ача сачӗсенчи шӑпӑрлансене чӑн-чӑн салтаксем тейӗн паян вӗсем парада хутшӑнчӗҫ. Чӑматанлӑ кӑмӑл-туйӑм Ҫӗнӗ Шупашкарта Раҫҫей художникӗсен союзӗн членӗн Станислав Вороновӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнтерӗвӗн янӑравлӑ сассисем ҫакӑн пек ятпа паян ача-пӑча пултарулӑх фестивалӗ иртрӗ. Хӗрлӗ тӳрем тӑрӑх шкул ачисемпе садике ҫӳрекенсем маршпа утрӗҫ. Моряксем, пограничниксем, десантниксемпе ҫӑлавҫӑсем кам кӑна ҫук-ши пулас хӳтӗлевҫӗсем хушшинче. Ҫырултӑ ача садӗнчен 1600 ытла шӑпӑрлан. Паян вӗсемшӗн тахҫантанпах кӗтнӗ савӑнӑҫлӑ хумхануллӑ самант. Ветерансем умӗнче ретпе чӑн-чӑн салтаксем пек маршпа утаҫҫӗ. Хӑйсене те питӗ мӑнаҫлӑ туяҫҫӗ. Паллах, ку тӳрех пулман. Маршпа утма шӑпӑрлансем нумай хатӗрленнӗ. Тумӗсене те кашни ача валли уйрӑммӑн ҫӗленӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах Шупашкарти шкулта вӗренекенсем ушкӑнӑн-ушкӑн утса иртрӗҫ. Ҫарпа спорт клубӗсене ҫӳрекенсем, кадетсем, параппанҫӑсем пӗр-пӗрне черетлерӗҫ. Эпир ҫак парада шкулта пӗтӗм класпа хатӗрлентӗм. Мана питӗ килӗшет парадра ҫӳреме. Хӑнасем ачасене куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Ҫак самантра вӗсем ҫитӗнекен ӑрупа мухтанни сисӗнчӗ. Кунта пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ хальлӗхе ултӑ-ҫичӗ ҫулта ҫеҫ-ха. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫӗршывшӑн чи хаклӑ уяв пулнине вара лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫитӗнсен нумайӑшӗ салтак пулатпӑр теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Ҫамрӑк ӑрура патриотизм туйӑмне аталантарассине паян Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Хурал службин информаци тата ятарлӑ ҫыхӑну управленийӗн пуҫлӑхӗпе Ринат Гильмутдинов генерал-майорпа сӳтсе яврӗ. Михаил Игнатьев республикӑри лӑпкӑ лару-тӑрӑва упраса хӑварасси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Халӑха тӑнӑҫ пурнӑҫпа пурӑнма ҫак кунсенче иртекен мероприятисем вӗрентеҫҫӗ. Ҫамрӑксем ветерансемпе тӗл пулаҫҫӗ, Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ акцисене хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫавӑн пекех мӗнпур информацие пӗр ҫӗрте пухма тата тӗрлӗ ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен ситуаци центрӗ тӑвасси пирки калаҫрӗҫ. Вӑрҫӑ ачи патӗнче хӑнара Шупашкарти 136-мӗш ача садне ҫӳрекенсем пулчӗҫ. Шӑпӑрлансем унӑн пурнӑҫӗпе паллашрӗҫ, хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Вутра ҫуннӑ ачалӑх. Ҫапла аса илет хӑйӗн ачалӑх ҫулӗсене Раиса Соколова. Ҫут тӗнчене вӑл 1940-мӗш ҫулта ашшӗ финн вӑрҫине тухса кайсан килнӗ. Курӑк пашалӑвӗ, ҫӗрулми крахмалӗ ҫисе ӳснӗскер выҫлӑхпа аптрании паян та куҫ умӗнче тет. Ашшӗ вӑрҫӑран таврӑннӑ куна вара питӗ лайӑх астӑвать. Киле вӑл 1947 ҫулта анчах таврӑннӑ. Эпӗ ун чухне ҫичӗ ҫула ҫитнӗ. Вот атте мана кӗпесем илсе килнӗ мана тӑхӑнмашкӑн. Мана кӗпесем юрамаҫҫӗ. Эп пысӑккӑ ҫитӗнсе кайнӑ. Вот атте шинельпа килнӗ вӑл. А вара ҫав шинелӗнчен ялти портниха вара мана пӗчӗк пальто ӗҫлесе панӑ. Потому что тӑхӑнмалли ним те ҫуккӑ. Ӗҫлеме ӳркенменни вара пурӑнма пилленӗ тет вӑрҫӑ ачи. Эп 14 ҫулта уже, ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн 14 ҫулта тепӗр кунхинех мана фермӑна янӑ ӗҫлемешкӗн аттепе анне. А то ҫемьере йывӑр, пилӗк ача, эп асли, лашине кӳлмелле, хӗр хитре питоне йӑтмалла, нимле те вӑй ҫуккӑ. Макра-макра ҫапла ӗҫленӗ, нимле те вӑй ҫитмест. Эп унта фермӑра сам иккӗшӗнни пулнӑ, ыттисем манран вунӑ ҫул, 12 ҫул ҫамрӑккисем пулнӑ. Ачасем пӗчӗккӗ пулин те Раиса Соколовӑна тимлӗ итлерӗҫ. Вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки вӗсене ашшӗ-амӑшӗ, воспитательсем каласа панӑ. Шӑпӑрлансем вӑрҫӑ ачине сӑвӑсем каласа пачӗҫ, юрӑ юрласа пачӗҫ. Раиса Соколова ҫак тӗлпулу пирки нихӑҫан та манмӗ. Пӗчӗкскерсем ӑна хӑйсен аллипе лартса ӳстернӗ чечек парнелерӗҫ. Ачасем манӑн сывлӑхпа кӑсӑкланни пурӑнма вӑй-хал хушать, терӗ вӑрҫӑ ачи. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов. Ҫӗнтерӳ паркӗнче халӗ Туслӑх аллейи ӳсет. Ӑна Чӑваш Енри ентешлӗх хастарӗсем лартрӗҫ. Ҫӗнтерӳ паркӗнче халӗ 28 хунав хушӑнчӗ. Ҫӑкасене лартма республикӑри кашни район ентешлӗхӗсемпе Пушкӑрт, Тутарстан, Чӗмпӗр облаҫӗнчи тата Мускаври йӑхташсем килсе ҫитнӗ. Пӗрле ӗҫлесси нумай ӗҫ тума пулать. Акӑ темиҫе вунӑ минут хушшинче уже пӗр аллея пулса юлчӗ. Пӗччен тӑвас пулсассӑн ӑна пӗр кун та ҫитмест. Ҫавӑнпа ман чун савӑнать. Ҫанталӑкӗ те лайӑх, пурте хаваслӑ. Лайӑх ӗҫ тунипе вӑл тата пире ҫӗклентерсе пырать. Кунта йывӑҫ лартса ентешлӗхсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫне хунӑ салтаксен паттӑрлӑхне чыслаҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑшмана пӗтерес тесе фронтра е тылра вӗтти те, ватти те тӑрӑшнӑ. Ҫапӑҫу хирне Чӑваш Енрен 208 000 салтак тухса кайнӑ, ҫурри ытла каялла таврӑнман. Каждый ветеран хӑйӗн ӗҫленине, хӑйӗн пурнӑҫне, хӑйӗн мӗнле вӑрҫнине ҫынна парса хӑварасшӑн. Мӗнле пулмалла вӗсен пин пек вӗсен пултӑр. Вӗсем валли пӗтӗмпех тунӑ лайӑх эпир. Эпир мӗнле туманнине вӗсем тутсӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫыхӑннӑ пулӑмсем патне каярах таврӑнӑпӑр-ха, халӗ вара ытти хыпарсем патне куҫма сӗнетӗп. Пирӗн патра Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче хӑнара паян Иван Моторин премьер-министр пулчӗ. Ӗҫ коллективӗпе тӗл пулчӗ вӑл. Телерадиокомпани виҫӗ массӑллӑ информаци хатӗрне пӗрлештерет. Кӑҫал наци радиовӗ ҫичӗ ҫул тултарчӗ. Телевидени эфира тухнӑранпа 5 ҫул ҫитет. Тӑван радио виҫҫӗмӗш ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Компанире 80 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Самана ыйтнине тивӗҫтерекен техника майӗсем пур. Кашни телерадиоканал кун сиктермесӗр талӑкӗпех эфирта. Эпир хамӑр куракана итлекене куллен ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштаратпӑр. Вуншар телерадиокӑларӑм хатӗрлетпӗр. Чӑваш Енри ытти телестудисемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркеленӗ. Наци телерадиокомпанийӗн программисем Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче мала тухаҫҫӗ. Паллах, татса паман ыйтусем те чылай-ха. Хальлӗхе наци телекуравӗ республикӑри пур яла та ҫитеймен. Хамӑр хатӗрлекен передачӑсен шутне ӳстермелле, уйрӑмах чӑвашлисене. Журналистсене кирлӗ ҫӗре ҫитсе репортаж е передача хатӗрлеме автотранспорт ҫителӗксӗр. Ӗҫ пӳлӗмӗсем енӗпе хӗсӗкрех. Ҫак тата ытти ыйтӑва татса пама правительство пулӑшӑвӗ кирлӗ. Иван Моторин телерадиокомпани ертӳлӗхне информаци политики министерствипе пӗрле ӗҫ-пуҫа лайӑхлатмалли тата малалла аталанмалли сӗнӳсем хатӗрлеме хушрӗ. Радио тата ҫыхӑнура тӑрӑшакансен кунӗ ҫывхарнӑ май Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ наци телерадиокомпани ӗҫченӗсене професси уявӗпе саламларӗ. Иван Моторинпа информаци политикин министрӗ Александр Иванов Чӑваш Ен наци тата тӑван радио тӳрӗ эфирӗнче ятарлӑ кӑларӑмсене хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти кӳлемӗше ҫӑвӗпех акӑшсем илемлетӗҫ. Вӗсене кунта уйрӑм картишре хӗл каҫнӑ хыҫҫӑн куҫарчӗҫ. Акӑш кӳлли хула варринче. Ултӑ шурӑ, пӗр хура акӑш тата хуркайӑк паян кӳлемӗшре тӗпленчӗҫ. Хӑйсен илемӗпе халӗ вӗсем хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисене савӑнтарӗҫ. Пеликансем Николаев паркӗнчех юлӗҫ. Пӗлтӗр ҫынсене айӑпӗпе хур курнӑ вӗсем. Кайӑксене уйрӑм картишре шанчӑклӑрах пулӗ. Унтах пӗр акӑш мӑшӑрне хӑварнӑ. Вӗсем йыш хушӑнасса кӗтеҫҫӗ. Шыва яриччен акӑшсене ветеринарсем тӗрӗсленӗ, кирлӗ прививкӑсем тунӑ. Кайӑксене пӑхса тӑракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем ытларах комбикорм, тӳнӗ купӑста, тулӑ кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та специалистсем юхан шывӑн ҫунатлӑ тусӗсене ҫитерме хушмаҫҫӗ. Ҫӑкӑр, чипсы тата ытти апат-ҫимӗҫ акӑшсене сиен кӳме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти историпе ӳнер музейӗн комплексӗнче «Чӑматанлӑ кӑмӑл-туйӑм» ятпа курав уҫӑлчӗ. Унӑн авторӗ Станислав Воронов. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗсемпе Чӑваш Енре пурӑнакансене халиччен те пӗрре мар паллаштарнӑ. Ку зала кӗрсенех ҫул ҫӳрев кӑмӑл-туйӑмӗ хуҫаланать. Картинӑсем ҫинче тӗлӗнмелле хитре пейзажсем. Зал варринчи экспозицире вара чӑматансем. Вӗсене ӳнерҫӗ пир вырӑнне усӑ курнӑ. Хальхинче Станислав Воронов хӑйӗн пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансене ҫул ҫӳревре пулнӑ кӑмӑл-туйӑмӗпе паллаштарать. Кураври картинӑсене вӑл икӗ ҫул ытла ӳкернӗ. Атӑл шывӗ, авалхи чиркӳсем, Венецири шыв ҫулӗсем. Ӳнерҫӗ каланӑ тӑрӑх, картинӑсем ҫинче хӑй мӗн курнине сӑнлама тӑрӑшнӑ. Тӗрлӗ хулара, ҫӗршывра пулса курнӑ пулин те Чӑваш Ен Станислав Вороновшӑн пурпӗр хаклӑрах, ҫывӑхрах. Ҫакна унӑн ӗҫӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Чӑвашсен паллӑ поэтне Анатолий Смолина халалласа унӑн тӑван тӑрӑхӗнче, Куславкка районӗнче ҫулсерен поэзи уявӗ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Шкул ачисемпе аслисем поэтӑн тӗрлӗ вӑхӑтра хайланӑ сӑввисене каларӗҫ. Аслӑ поэтсенчен нумайӑшӗ пурӑннӑ чухнех вилӗме куҫран пӑхма хӑраман. Теприсем хӑйне пытарас вырӑна та сӑввисенче ҫырса хӑварнӑ. Анатолий Смолин шӑпах ҫавсен йышши. Чӑвашра сарӑлсан сӑвӑмсен юмансарӗ, чун-чӗремҫӗм сӳнсен ҫут хӗвел ҫутинче мана йышӑнтӑр ҫеҫ Шӑнчас ялӗн масарӗ. Эп пӗлетӗп ҫавна, унта манӑн тӗнче. Хӑй ыйтнӑ пекех Анатолий Семенович Куславкка районӗнчи Шӑнчас ялӗн масарӗнче канлӗх тупнӑ. Сӑвӑ уявне пуҫличчен поэтӑн ҫывӑх ҫыннисем унӑн вилтӑприйӗ ҫинче пулса пил ыйтрӗҫ. Поэтӑн вӗренекенӗсенчен пӗри Владимир Мишшан ҫыравҫӑ ҫак кун тӗлне «Нарспи» поэмӑна вырӑсла куҫарса пичетлесе кӑларнӑ. Поэт мӑшӑрӗ Людмила Смолина ҫӗнӗ сӑвӑсен ярӑмне хатӗрлесе ҫитернӗ. Куславкка районӗнче пурӑнакан ҫӗре яхӑн ҫын вара Анатолий Смолинӑн чӑвашла тата вырӑсла ҫырнӑ сӑввисене пӑхмасӑр калама вӗреннӗ. Эс ылтӑн кӗмӗлтен те хаклӑрах, хӗрӳ те хӳхӗм, хӗвелпе танах. Чуна пырса тивет кашни сӑмах. Тавах, тӑван чӗлхем сана, тавах. Стихи слагая, ушли поэты, Нет Хузангая, Ухсая нету. Ушли поэты, остались тени. Но я знаю, где-то живет тот гений. Анатолий Смолин ҫырса хӑварнисем пурнӑҫӑн пур енне те сӑнлаҫҫӗ. Йывӑр шухӑшсемпе асапланать-и поэт, таса та ҫепӗҫ юрату ҫинчен юрлать-и. Унӑн кашни сӑвви, кашни йӗрки, кашни сӑмахӗ чуна витерет. Итлетӗн те ытла ансат пек ун чӗлхи, ахаль ҫынпа калаҫнӑ пек. Илӗртӳллӗ сӑмах шӑрҫинче вара тарӑн шухӑш пытаннӑ. Унта таса туйӑм упранать, ырра шанни палӑрать. Анне сывламасть, ма тесен вӑл пӗрре аннене хурламасть. Вӑл ҫуратнӑ пире, эс аннеҫӗ юратнӑ, кашнине чӗререн ӑшӑ тум вӑратнӑ, ырласа кӗрсерен. Сана вӑхӑт илемӗ, ачасем чӗринчен. Эс, пурнӑҫ илемӗ, эсӗ пирӗн тӗнче. Анатолий Смолин сӑввисене, унӑн сӑмахӗпе ҫырнӑ юрӑсене тӗрлӗ вырӑнти чӑвашсем чунӗнче юратса упраҫҫӗ. Ҫавна шута илсе малашне поэта халалланӑ сӑвӑ-юрӑ уявне район кӑна мар, республика шайӗнче ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ку юхӑма Куславккасем кӑна мар, ытти район, хула ачисемпе ҫамрӑкӗсем ҫавӑн пекех аслисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, анатри чӑвашсем, вирьялсем-и, тутарсем те именсе ан тӑччӑр, хӑйсен пултарулӑхне килсе кӑтартчӑр. Куславккасем пурне те тарават. Конкурса хутшӑнакансене парнесем кӗтеҫҫӗ. Поэта асӑнса район администрацийӗпе Куславккасен ентешлӗхӗ тата та ырӑ ӗҫсем тӑвас шутлӑ. Шӑнчас ялӗнчи пӗр урама Анатолий Смолин ятне парасшӑн. Хулари тӗп музейра вара сӑвӑҫа халалланӑ кӗтес уҫмалла. Тивӗҫлех поэтсем, ят-сума, мухтава та, халь выртсан та таҫти лутра ял пӳртӗнче, вӗсене чун-вартан тав туса пуҫтаятӑп, эп пӗлетӗп ҫавна, кашниех пӗр тӗнче. Анатолий Смолин поэт тӗнчине уҫса ҫитересси малашне-ха. Унӑн иксӗлми пултарулӑхне ҫитес ӑрусем те тивӗҫлипе хаклӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Умра Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫак уявпа ҫыхӑннӑ мероприятисемпе паллашма сӗнетпӗр. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне эсир Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пултаратӑр. Ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вунӑ сехетре Шупашкарти госпитальсенче вилнӗ салтаксен вилтӑпри ҫине чечексем хурӗҫ. Вӑл Богдан Хмельницкий урамӗнчи масарта вырнаҫнӑ. Каҫхине 19 сехетре вара пурне те Хӗрлӗ тӳремре кӗтеҫҫӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ халӑх Давид Тухмановпа Владимир Харитоновӑн «День Победы» юррине юрлӗ. Флешмоб Раҫҫейӗпех иртӗ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче вунӑ сехетре Мухтав монуменчӗ умне чечексем хурӗҫ. Ҫак пулӑма ҫитсе курма май пулмасан пирӗн эфирта пӑхма пултаратӑр. Тӑхӑр сехет те 45 минутра эпир тӳрӗ эфира тухӑпӑр. Кӑнтӑрла ҫитеспе яланхи пекех Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ митингпа Шупашкар гарнизонӗн пӗрлехи полкӗн утӑвӗ пулӗ. Ҫак пулӑмсене те эпир тӳрӗ эфирта кӑтартӑпӑр. Ун хыҫҫӑнах яланхи пекех «Вилӗмсӗр полк» акци. Паттӑр тӑванӗсен сӑн ӳкерчӗкӗпе утса тухас текенсене 12 сехетре республика лапамӗнче пуҫтарӑнма чӗнеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтрах Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче «Ҫӗнтерӳ вальсӗ» акци иртет. Каҫхи программа яланхи пекех концертпа тата салютпа вӗҫленӗ. Вӑл 19 сехетре пуҫланӗ. Фейерверкпа 22 сехетре киленме пултаратӑр. Халӑхпа ирттерекен мероприятисем йышлӑ пулнӑ май ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче хӑш-пӗр ҫула хупӗҫ. Ҫичӗ сехетрен вунтӑватӑ сехетчен Хӗрлӗ лапама тата ун таврашӗнчи Президент бульварӗн, Ленинград урамӗн пӗр лаптӑкне тата юханшыв портне машинӑпа иртме пулмӗ. 21 сехет те 30 минутран 22 сехет ҫурӑччен Карл Маркс, Ленин тата Калинин урамӗсене Гагарин урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан Воробьев композиторсен урамне, Президент бульварне, Афанасьев урамӗнчен Мускав проспектне, Константин Иванов. Иванов урамне, Тукташ урамӗ таран Ярославль урамне, Ленинград урамне хупӗҫ. Ку общество транспортне, маршруткӑсене тата таксисене пырса тивмӗ. Унсӑр пуҫне ырантан ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен кунӗпех Анне палӑкӗ умӗнче тата Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче машинӑсене лартма юрамасть. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр.